Rov qab nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na, hnub no ces kuv tus niam tsev kuj rov qab tuaj rau niam tim tshav nyuj los yog tim teb tim no dua lawm thiab. Hnub no ces wb tuaj saib nyuj na, hnub no kuv tus niam tsev thiab nrog rau kuv tus ntxhais wb tuaj saib nyuj. Nyob li ntawm kuv tus tub ces nrog rau cov muam los nyob rau tim tsev na. Ces tuaj txog rau tim tshav nyuj tim no, tim teb tim no ces wb ho yuav tuaj xauj nyuj thiab ua li hais ntawd ho yuav tau peb tug me nyuam nyuj me me tuaj tso tshav thiab ces yog tsam qus qus thiab tshav tsis tau swm tshav ces wb thiaj li tau tuaj saib. Tim no los tej nplej tim no los fab fab kawg kiag li thiab. Qhov twg los qhov hauj lwm ntau ntau tas zog. Qhov no yog kuv tus niam tsev thiab tais hluas. Kuv tus niam tsev qhuav tuaj txog tav su no na. Hnub no ces wb kuj yog qha qha hauj lwm thiab ces tsis khoom ces wb nyuam qhuav tuaj txog tav su no. Ces wb ho tuaj txog ces nyuam qhuav noj su tag tim tsev wb tuaj ces wb tuaj xauj nyuj ib me chim. Tej zaum yuav tsaus ntuj ntawd ces kuv tus niam tsev kuj yuav tau rov qab mus tsev xwb. Ces yog li ntawd kuv tus niam tsev peb yuav pais xauj nyuj nqa ntsev pub nyuj na. Peb koj puas nrog kuv pais pub nyuj na? Puas nrog kuv xauj nyuj na? Kuv pais na. Ua ntawd mas xauj nyuj na. Muab tsheb cav cia rau hauv tsev no ces mam li ho rov qab mus ko taw qhov no rau pem qhov chaw tso nyuj. Tus nyuj yog nej pom ntawm no ces yog wb niam thiab wb txiv nkawd tus me nyuam heev nyuj dub na. Nkawd ho ib yam hais nyuj, me nyuam nyuj ho tiav heev nyuj no thiab ces txhob puab thiab khib khib dwb tsoo tsoo laj kab ces ntawd kuv tus, yog li ntawd niam thiab txiv nkawd kuj muab coj los kaw rau hauv no na, kaw rau hauv no de zaub pub xwb. Nej nqa dab tsi tuaj peb noj? Nej yuav dab tsi tuaj peb noj su? Nkauj Hmoob, nej tsis yuav? Pais, wb pais pem koj phob lawm pais. Koj phob lawv tseem saib nyuj os. Koj phob tsis tuaj os? Nce kab toj no, kab toj no mas lam zoo no tab sis tsheb mus tsis nto kiag thiab na. Ntuj txhob los nag ces kheev zog, yog ntuj ib nyuag los nag me ntsis me ntsis ces kawg yeej tau pw nram no xwb. Tso nyuj rau lub vov hav hauv no na. Sab tiag tiag li lauj. Ib nyuag nce toj no xwb ces hnov ntws lug hauv pa txog siav qhi xwb. Peb tug me nyuam nyuj nyob rau pem nram no na. Dab laug Vam nkawd cov ces ho tuaj tuaj pub ntsev ces nws kuj paub paub lawm thiab. Koj cuab ces los xwb na, tab sis peb tug no ces wb nyuam qhuav coj tuaj tshiab ces nws tsis tau paub thiab. Ces nws nyob rau tej qho txias thiab muaj dej muaj zaub no xwb, kuv tseem nqa me ntsis ntsev mus pub seb ho puas kam noj ntsev na. Lub vov hav ntawm no rau puag pem, kawg nkaus puag pem ces puav leej yog niam thiab txiv nkawd lub vaj tshav nyuj. Yog koj kuj tseb zaub nyom, tseb tej nyuag zaub tuaj plaub ntawd rau ces nyuj kuj lam kaw tej niag nyom yus tseb no xwb na, yeej tsis muaj ib plag hav nqeeb hav tauj qhov twg rau nyuj noj lawm. Tsuas yog koj tseb nyom no ces nws hlav tau cas ces nyuj lam noj li ntawd xwb. Ces kuv nqis qhov no hauv kuv yuav mus saib nyuj na. Ua li peb tsev neeg ces ib txwm niam ib txiv lawv tsis muaj nyuj ces yus yeej tsis muaj nyuj nrog luag tej ces yus ntshai ntshai nyuj na. Ua hais kom yus ntes nyuj thiab txhom nyuj ces nyuj ib nyuag nti ces nyuj khiav ces yus ntshai ntshai nyuj tas zog. Tsis txawj cuab nyuj. Qus qus tas zog, yus qhuav tuaj no xwb twb khiav ceev nrooj los puag tid xwb. Cia mam pub ntsev ib ob hnub seb puas seej me ntsis me ntsis. Peb twb txog rau puag tim teb no twb pais saib nyuj los ces yuav pais dob nplej na. Tus no tus niam tais hluas wb coj tuaj tuaj zov wb tus me ntxhais. Peb daim teb sab tid tsis pom nplej pom nyom. Yuav ntxhua tus ntxhais wb ris ntub zis no. Tshav kub kub ces ntuj tsis los nag ces nplej tuag tag li os. Nplej tuag tag li os. Tim no tsis los nag li puas yog nyuam? Ntxuav ris koj tso peb pais. Ua puas tas sai mus ntawd. Tsaug nkauj nyuam. Tsaug. Nyob qhov twg nyuam phuj hais. Nyuam hauv tej ntej tid koj nrhiav hlo koj tuaj. Tseem ntawd ib tag. Los nyuam, koj nrhiav koj tsis pom koj nug hua koj mam tuaj. Nqa koj lub kaus mom. Nyuam hlo tim no. Nplej zoo no xwb, tshav kub kub ces twb cog tau ib hlis no kiag os. Tej muaj kawg. Ntuj tsis los nag ces nyom los nyom kuj tsis tuaj, tsuas tuaj tej niag kaus xyoob kaus ntoo nyob ntawm tej hauv paus ntoo rov qab hlav tuaj xwb. Ces peb ua teb os, twb ua tag qhov sab tom no, ces tshuav qhov no rau puag sab tim tshuav ntau kawg thiab, tshuav qhov no rau puag tim no. Ces peb ua teb na, es txhawb lub luag puag saum no. Nyuam nqa dej nyuam. Tshuav ib lub luag nyob rau puag saum no, txhawb ib lub saum no pes ntog mam rov qab los pib puag nram qab teb no tuaj. Twb tsis muaj teb zoo ua ces ua tej teb ntxhab ntxhab no. Thaum nce twb nce tsis tau no mas, thaum twg hlais mas sau nplej sau nyuaj kawg li, lawv teb fab ntxhab no. Ua no pais na, tuaj txog no ces ua qhov no pais. Twb tsis los nag ces teb tsis fab li, tsuas fab cov niag hauv paus ntoo rov qab hlav cov me nyuam ntsuag ntsuag xwb. Ces kuv tus me ab huab ces lam tuaj ua teb xwb. Nrog ob tug niam tais nkawd tuaj ua teb, kuv tus txiv tsev cov me nyuam na. Koj tsis nco kuv li, puas pom kuv? Pom kawg. Tshav kub kub cov phooj ywg, tshav kub kub tas zog li. Ces peb yuav ua li rau xya yim hnub saum ntuj no thiaj tiav. Ces sib cog sib caum nrog peb ua teb os. Kuv thaij qhov kuv dob nplej raws nraum no. Thaij, txhob nti, thaij raws kuv mas tsis txhob nti. Ua tej tsob dib pom ib daim nplooj me tshwm no. Yog mas tej, yog tej tsob nplej zoo si cov, cov niag dib zoo. Cov dib, qhov tej thaj dub tod, ces cov nplej zoo tab sis cov dib twb loj cov dej nplej. Tam sim no ces tab tom ua yuav ntog rau puag saum luag, tab sis sab ces los sau dej tso. Tshav kub li kub xwb, nyuam qhuav tag qhov me no rau tom ntug teb tod tshuav qhov ntau. Tsis paub xyov yuav ua tsawg hnub thiaj tag li os. Peb niam laus niam hluas tuaj ua xwb os. Kuv niam ces mus muag qaib ces tus me ab quaj quaj ces kuv tus txiv tseem zov kuv tus me ab rau puag tim tsev tid xwb os. Tag kis tseem ua ib hnub tso mam muab pem tsev ces tsis tag ces mam qab tuaj ua dua. Tuaj txog tim no xav xav pais. Txawm tooj fais tag ua. Coj xa tim lawv los. Muaj ib co fais tshav ntuj. Ua puas yog? Lawv yuav puas yog? Ces tsaus ntuj ces lawv teeb ciaj puas yog? Nruab hnub laj ciaj. Cov fais ntawd cov fais nruab hnub ces nws xa ib hnub ces tsaus ntuj ces nws mam ciaj. Tij laug nkaum lub nram rooj vag ntawd. Lub nram rooj vag fais ntawd. Koj pom kuv tseem thaiv tias ub laj them nqi fais rau peb kuj yuav ntawd peb siv tsaus ntuj ces nws tuag nruab hnub mam ciaj. Nruab hnub nws tuag hmo ntuj mam ciaj tsev them nqi fais. Tsuv cav. Thaum ntawd twb tias kuv niam nkawd tuaj nyob tas li tim no ces mas, twb tias kuv niam tuaj nyob tim no mas yuav lub nkawd. Tsuv cav li. Tib nkawd lub nram rooj vag thiab cov ntawd. Tam sim no yog thaj tsam li ntawm 3 moos ntawd lawm na, tab sis lub ntuj kuj tseem tshav tshav kawg li. Ces kuv coj coj me nyuam thiab kuv ho tsis tau mus pab kuv tus niam tsev ua li na. Me nyuam txob txob thiab ces nws ho tias nws xav ua teb thiab no ces nws yog tus ua teb, ho kuv zov me nyuam na. Coj coj me nyuam ces zov lawv me nyuam xwb, ib leeg zov ib chim. Me nyuam mas txob txob yus tas zog li. Me nyuam tuaj tim teb tim no ces me nyuam tsis paub nyob tag nrho li thiab. Ntuj tsis los nag ces tej nplej ntawm no los nplooj, tej nplooj nplej no ces ntsig ntseg li no xwb na. Yog ntuj los los nag tej zaum zoo tshaj no lawm, tab sis ntuj ho tsis los nag thiab ces tej nroj tsuag no los kuj loj tsis taus, tej kaus mab kaus ntoo no los kuj loj tsis taus thiab.